kestion. Enn long deklarasion de lapar madam Kisten, e kouma zot kone, nou'nn ekrir enn let komiser de polis, e yer Ruben Moruga Pillay ti avoy lalet, e nou'nn dir le komiser pe tarde lor lafer Kisten, e lapolis pa pe fer nanye, e nou espere ki li pran lanket an detay avek madam Kisten lor seki nou apel constituency clerk case. Bizin remet lesoz dan se kontex e fer li konpran klerman. Nou ena enn case murder. Sa, nou pe kontign nou travay e vandredi nou pou lakour le 15 zanvie, dan lekad lanket zidisier lor lamor misie Soopramanien Kistnen. Deziem, e dan sa case la, enn pake sub-issues ena. Dan sa case la, ena kote constituency clerk. E constituency clerk, eski lekip Avengers pa finn fer so travay kouma bizin? Manti, parski toutswit, kan inn gagn bann dokiman, nou'nn al ICAC. ICAC napa finn fer so travay. Madam mazistra inn dimann ki MCIT fer enn lanket lor constituency clerk. E nou'nn bizin avoy let yer, e yer nou'nn avoy enn let an de tan. Premie parti let, e Le Mauricien inn kouver li in extenso e lezot, inn dir ladan ki nou dir ki sa ki inn arive lakour zedi dernie bizin pa arive ankor. E lot kote, nou'nn dimann ki pran lanket. E misie Djangui inn telefonn mwa yer, inn dir mwa zot pre pou pran lanket e nou'nn met enn randevou zordi. Vi linportans de set afer, vi ki deza ena enn case devan lakour de distrik de Port-Louis, kot pe lager lor seki nou apel eski enn provisional information ki'nn rantre par enn individi dan lekad enn private prosecution ki valid, nou panse li ti plis ki inportan ki pran lanket la zordi. E zordi, nou ena bann nouvo dokiman ki pa ti donn ICAC, bann nouvo dokiman. E sa bann dokiman la, ena zordi trwa dokiman ki finn done, ki vinn siport leka ankor plis ki zame lor constituency clerk. Ki sa bann dokiman la? Sa bann dokiman la, bann kamarad taler pou gagn lokazion donn zot feeling, me trwa dokiman la, tre inportan, se so kont banker. E so kont banker, nou finn gagne, parski nou'nn fer aplikasion pou gagn bann kont banker, pou demontre bann joint account madam la, pou montre so kont banker dan de le diferan labank, e ki demontre ki zame, zame, zame sa larzan, ninport ki larzan inn rantre, pou ferm tou vole, parski ou kone telman ena cover-up, nou per ki ena cover-up e ki vinn demontre, demin minis vinn montre, swadizan, ti avoy tel larzan. E tou sa laport la, zordi, inn close. Tou sa laport la inn close. Enn long lanket. E enn lot zafer pli inportan, sa mo pou kit sa pou kamarad Badin koz lor la, enn laspe ladan ki vini, se ki nou'nn demontre bann dokiman, seki inn arive a enn sertenn moman dan distrik de Moka. E ki'nn arive dan distrik de Moka, Badin pou montre zot dokiman la, seki inn arive, se ki bann tranzaksion larzan par milion lor kad emergency kouma finn sorti. Zordi donk, enn lot etap dan kad seki nou apel lafer de Kistnen. Dan kad constituency clerk, nou al pli lwin e li pli for ki zame lor sa case la. Zordi donk, lapolis pena gran soz pou fer. Si lapolis anvi zwe, lapolis kapav dir nou bizin al get Lasanble, nou bizin al get MRA, nou bizin al get NPF, nou bizin al get labank, nou bizin al get ABCDEF, sa li kapav pran ankor sis bann ane, e eleksion inn fini, lot eleksion inn fini vini, e laverite pa fer sirfas. La, zordi, avek bann dokiman ki finn done, sinp, misie le minis bizin konvok li, eski fer li vinn dir so bann explikasion. Ki explikasion li ena pou done a lapolis? E nou salie selman, malgre nou pe kritike, nou bizin salie ki lapolis inn fer so travay. Ki fer nou salie lapolis? Nou salie lapolis parski ICAC inn dormi. Ki fer nou salie lapolis? Parski lapolis inn pran li plis an detay. Ki fer nou salie lapolis? Parski lapolis inn fer so homework. E anmemtan osi, nou salie le biro di DPP ki inn avoy sertin dokiman a lapolis pou dir, konfirm, konplet enn fwa lesoz ki nou bizin fer.